teman-teman, ini obat buat burung cekrek ya. Ini tuh daun sirih yang sudah direbus, nanti diminumkan kepada burung merpatinya, tapi tunggu sampai dingin dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa baca bismillah. Halo Di, Halo, anak pating. nang Di, Di nang dalan ye. perintah tolongin nyonta. Tolongin dia itu di obat yang terakhir pada cekrek Di. Bupati Bodrek apa Paramek li? Ya rene dhewe kandang dingin tuh duwi lah, dhewe kan ngerti ono opi apa obate. Mrene mau kandang dela. Ya. Oh, ngerti. Oh, ndang cepet. Tak ndeni. Oh, tak OTW. Kating. Rene. Rene lah. Umat yang Di. Wah, cenderung tak. Mana iki kayak darane ku. Caranya pergi Di pada cekrek kayaknya nah. Takon opi wae, opi ngerti opi. Opi ngerti obat Pak? Ngerti. Oh, kaya wingi ngono opi jare pada pilek, pada watu kok. Opi wae yo, ngono. Oh, maer kuwi. Kan ngerti opi obate apa wae. Oh, timbang gede mumet ku. Ya iya wong wis tak obati Bodrek, Paramek, koyo sing obat tetep pada orang manjur. Nanti Burung judune bukannya. nah iya ya. Apa kowe ngomong opi wae yo? Oh. Ngomong opi wae. Jalak guli-guli. Malah Telepon nggak malah isteka. Ini jagung ini. Apa ya? Bin. Ket mau nang ngene? Wah, ket mau. Tapi aku bingung sih kateng mumet. Bingung apa? Obati darah. Oh, masalah pancaroba musim udan. Oh, ya obrolannya baik daripada cekrek, pilek, watuk lah. Gampang. Wih, penyakitnya apa penyakitnya? Cekrek karo watuk. Muni Cekrek karo watuk, tok. Bantai krek kowe lah. Kasarane toleran ngono lah. Gampang jane iki. Penyakit iki gampang obati. Apa tatu duita? Wani iki yo. Baik Karo balayan ini. Jadi penyakitnya mu cekrek. Tai ini prige. Lah ya Tai ini hijau ora? Apa putih? ini ki benjung ae lah. Ijo. Oh. Tai hijau karo cekrek ya. Ya wis gampang. Di darane. Dingin. Kai ki. Oh ya, siap. Iki darane. Oh, iya. Ini sing apa? Wis sing cekrek ngrek. Telan tengtek. Gampang. Obat herbal wae gampang. Insya Allah mah. Lah kowe wis tak obati bangsane. Lah kowe tek bengek obat lah. Iya kawan ya, teman. Jadi ini tuh merpati yang sakit cekrek sama beraknya gimana Mas ya? Ya beraknya ya apa? Berair Oh, berair. sama Hijau. hijau. Oh iya. Nanti tak ambilkan obatnya dulu Ya, ini ya. pegang. Ini obatnya. Oke, Mas judulnya di satu BNB. Nah, ini teman-teman, ini obat buat burung cekrek ya. Ini tuh daun sirih yang sudah direbus, nanti diminumkan kepada burung merpatinya, tapi tunggu sampai dingin dulu ya. Jadi ini burung, ini ambil air minumnya, kita pakai sepetan ini buat apa? Buat untuk doping ya, jangan besar-besar. Segini cukup lah. Segini ya cukup ya teman-teman ya, cuma 4 cm lah. Jangan banyak-banyak, karena ini tuh efeknya tuh hangat di badan. Dan kalau bisa itu burung jangan dikasih makan dulu sebelum memberikan jamu ini, biar burung itu tidak muntah. Soalnya kalau sudah dikasih makan
dikasih air daun sirih itu biasanya nanti burungnya muntah. Jadi kalau bisa perut masih kosong pagi-pagi itu burung habis sudah nggak ada makanannya kita kasih jamu ini. Ya Mas Yandi, saya suntikan. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa baca bismillah. Ini kan bunyi kan, ini teman kan burung bunyi cekrek ya nih ya. Dan saya sudah melakukan 3-4 kali, alhamdulillah burung saya semua sembuh dengan cara seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah teko malah lungo. Nah, ini kan sudah setelah kita kasih minum air sirih ya Mas Ian ya. Ya. Nanti kalau sore itu sebelum kita kasih burung makan, Ya. potongkan itu kunir ya. Terus sama apa lagi? Nanti dipotong sejagung-jagung ya, kasih 3 atau 4 lah. Ya. Itu buat biar pencernaannya tuh cepat pulih. Ya. Ya seperti ini saja tips cara mengobati burung yang dingin sama ngorok ya. Kalau bahasa Indonesianya tuh, kalau bahasa Jawa kan cekrek ya. Kalau bahasa Indonesia tuh ngorok ya, gitu, kayak batuk-batuk gimana gitu. Itu pakai daun sirih. Lakukan selama 3 sampai 1 minggu. Insya Allah burung sudah pulih seperti sedia kala lagi. Sampai jumpa, salam dari kami dari cerita Merpati. Kalah menang pikir Carry. ya. Tunggu Kalah video menang, kami selanjutnya dari tip-tip Merpati. Yang yang ada ide untuk pengobatan lainnya boleh komen di bawah video ini ya, untuk pengalaman Anda. Karena ini kan pengalaman dari saya sendiri. Ya, ini kan burung ngoroknya kuat ya itu ya, barangkali nanti sudah 3 sampai 1 minggu sudah sembuh insya Allah. Ya udah, sampai sini saja.